Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, 3 million pesos pinagtagama kang LGU Naga para sa pagpapakarhay kang duwang irrigation facility kang siyudad. Teacher, pinagtataga kang saingtugang sa siyudad kang Naga, Irido. Task Force, hinagad Bilugon para sa pagmanihar kang traffic sa Diversion Road, Siyudad kang Naga. Mga estudyante kang Dalupao National High School, naging bisita kang Naga College Foundation. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo, kami ang sa indong tagapaghatod, Bareta. Inaning paroy kan mga paraoma sa siyudad ng Naga, planong bakalon kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga bilang tabang sa saindang sektor. Uyaman ang detalye sa report ni Melvin Machado. Inako ni Acting City Agriculture Officer Frank Mendoza na nagdidikit na ang mga pinag-uuma sa siyudad kang Naga, huli kang padagos na development sa siyudad. Saro sa patunay, iyo ang New Balatas Development Area na dating umahan. Alagad ngunyan, pinagtutugdukan na kan mga proyekto kang lokal na gobyerno. Susog kay Mendoza, ang umahan na daing nagkakaigwan ng marhay na income sa parauma na pipiritan na gamiton sa ibang bagay. Huli ka ini kaibuan subot matabangan ang mga parauma na sa huring survey igwa na sa ng 800 na parauma sa syudad. Ang reality nagsasadit ang inuumata. Ang sa example kan ining Balatas, dati may iwas ang umata dyan, pero dahil sa mga development ko niyan, nag-reduce siya. As in, yan nangyayari actually bako lang idi, lawasain. Kan nag-meeting kami sa Lucena, problema kang gabos na LGU, sinagsasadit na daga. Pero ang pirming rasonggay kayan, kung ang kita mo sa daga sa agrikultura hababa, pirming yaw ng incentive na i-convert mo sa ibang gamit. Kaya kung gusto tang ma-retain ang agrikultura, dapat kumita ang paratanon. Kabali sa nahihiling na tabang sa sektor kang parauma sa syudad, iyon na bakalon kang lokal na gobyerno kang Naga ang aning paroy kan mga parauma sa tamang presyo. Ang isasaray na paroy pwedeng mulinuhon kang syudad kung igwanin pangangaipo. Ginagarantiyahan man subot ini kang gawad sa kaak. Ang direksyon tapag abot sa paroy, ara mo sa mga gabos na crops, ang kadakli, ang pirming nalulugi ang paraparoy, ang paratanam ng paroy. Dahil pag tagaan bagsak ang presyo, kung tumas man ang presyo, halos tama lang para makover si cost ka nagpaparalang ka na input sa arugang fertilizer. So ang sarong direksyon ta, of course subject sa approval kang sa tong alkalde sa kakang Sangguniang Panlungsod, na itong gabos na pangangaipon ng bagas kan syudad, bakalon ta na direkta sa maray na presyo sa mga parauma. Kaya importante may dryer kita. Ang pangangaipon kan syudad, dahil man yan sa raruan, sa kaday man match duman sa ani, nag-ani ngayon niya pero kay po next month pa. Very critical sa paroy na dapat para day sa maraot ang moisture content tababa below 14% MEC. Kaya importante si dryer. Pag makabot na po itong another dryer, may duwa na kitang dryer, 8 nasa 12 tons gabos ang capacity kan duwang yan. Pwede na kitang mamakal, as pwede tang isaray. Tangani kung kay po kan syudad, di mamulino na lang kita. Siniguro man ni Frank Mendoza na padagos ang pagtaunin ayuda kang syudad sa sektor kang parauma pon sa seedlings, makinarya asin pagpapautang. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, lokal na gobyerno kan Lupi, Camarines Sur andam na sa halawig na epekto kan El Nino phenomenon. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze. Preparado ngunyan ang lokal na gobyerno kan Lupi, Camarines Sur sa halawig na epekto kan El Nino, lalo na ang pagtunin suporta sa mga parauma sa banwaan na iyon saro sa maapektaran kini. Sigun kay Mayor Lilian Gagay Matamorosa, nagkaigwa na din enot na pag-urulay kay Bahan ang opisina kan Municipal Agriculture Office para magprepare sa epekto kan El Nino sa banwaan asin kung paano magkakatabang sa mga paratanom. Sa stage na kita ng El Nino. And sa paagikan sa Kuyang Maso Office, Municipal Agricultural Office, so inihanda as sinapag-urlayan nila kung dapat mga precautionary measures na dapat ming gibuhon as naghahanda na ang banwaan ng Lupi na anuman kung talagang magpadagos na mamatay anta ang El Nino na yan, nakahanda ang Lupi para sa mga tabang na pwede tang iayuda sa mga lalo sa mga parauma, mga namamanwaan. Nakaready na kami dyan. And sa ngunya, nagpupuna nga ni kami
na dawa pa sa bintang El Nino kita habang nag-uuran pa ngunyan, inire-ready mi pa din ang mga parauma na matawan na nin mga palay seeds na makapagpuon manggiraray kan sa indang pag-uma, mga tabang sa paratanom nin mga vegetables, mga parasira. So yaon kami, naka-ready pa kami dyan. Kung sakali man, padagos na mangyari ang El Nino, magpadagos ang banwaan ni Lupi, nakahanda na dyan. Dahil nagkaigwa na kaming planning kan sa kuyang Maso Office, kasi nga sa kuyang mga department heads ko ang dapat ng gibuo. Sa ngunyan palagos ang sedang pananaon ni na palay seed sa mga paraoma asin iba pa nga tabang ayuda sa mga paratanom sa lupi. Katakod kan matinding na mamatayan na init kan panahon na kunsen apektado ang sedang mga pananoma. Para sa GNTV 48 Naga Jerome Breeze, News Break. Mientras tanto, 3 milyon pesos ang pinagtagama kan lokal na gobyerno kan Syudad ng Naga para sa rehabilitasyon kan duwang irrigation facility na makakatabang sa mga paraoma sa upper barangay kan syudad. Susog kay Acting City Agriculture Officer Head Frank Mendoza, ang nasabing pondo ang inaprobara na kan CDRRMO bilang kasimbagan sa pag-andam ngunya na panahonin sobrang init kan panahon. Ang number 1 baga sa El Nino, ang problema tubig. So ang big prioritas sa aprobado na po kang City Disaster Risk Reduction Management Council, si rehabilitation kang irrigation system ta. Approve na po ni Mayor, ugani kitang duwang project na for implementation, kulang-kulang 3 million po yan. Ang 2 million madalangan duman sa rehabilitation kang irrigation dyan sa North District. Matabang yan pagpabulos ng tubig, abot Pacol, San Felipe. Duman yan sa may Fideris. Tapos pandua sa Carolina, uga po dumaning irrigation system na mabalyon tinampo, uga po duman allocation kulang-kulang 1 billion. Iyan po, forbidding na po yan, as in siguro implementation kiyan June or July. Sabiyon tama na tag-uran na, abuton tag-uran, pero iyan po baga kaya ang season taon-taon nag-abot ang tag-init, tag-uran. So iyan po, papakinabangan niya ka mga paraoma sa area po kang Pacol, Carolina, asin pati na duman sa pababa. Mientras tanto, amay napakanood sa disaster preparedness, itinutok doon yan sa mga grade 11 student kan Naga College Foundation. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Not tying, bandaging, as in water rescue. Iyon ang itinutukdo ka mga personahe sali sa Disaster Risk Reduction Management Team kang 9th Infantry Division Philippine Army sa sobra sa 150 grade 11 STEM student kang Naga College Foundation. Susog ki Teacher Maureen Cabredo, parte ini kang sedang subject na disaster preparedness na may katuyuhan na matukduan ang mga estudyante kan pagresponde sa anuman na kalamidad na syertong dakulang tabang subot ini sa sainda. This is for ano po siya, subject na Disaster Readiness and Risk Reduction. They are the grade 11 students of STEM. Last week po actually nagkanda kami for grade 12. So ini po ngunyan grade 11 which started last 2018. So ini po part kang samuyang curriculum na ang gabos na aki mag-undergo ning training since ang sa tuya po bagangunyan climate iba-iba na. So this is for safety, security, para ma-save ninda ang sa diri ninda, ang pamilya ninda o ang ibang tao during disaster. Sa Roman si Andrea Bell Agagad, grade 11 STEM student sa nagtutubod sa karahayan na dadaron sa sainda kang dagdag kaaraman na ini pag-abot sa disaster preparedness. Si Army Corporal Frederico Ramos kang Disaster Risk Reduction Management Team kang 9th Infantry Division Philippine Army ang saro sa nagtutukdo sa nataying. Ini magagamit subot ka mga estudyante sa panahon ng emerhensya sa saindang pamilya. For me po, kasi ngunyan, garo, uso to yung mga emergency. So as ngunyan po, ngunyan na senior high pa lang kami, for me, important po siya na maaraman, na maadalan mo na niyo for future purposes po. Mahalaga yan na malaman nila para kung sakaling magkaroon sa kanila ng sakuna sa bahay nila, magagamit nila yan, tulong din sa pamilya nila yan. Idinagdag pa ni Teacher Maureen na maswerte ang mga estudyante na matukluan ka ng sabing training kaya dapat ining suportahan. Sa mga estudyante po, you are very privileged for having this kind of trainings. Kang mga panahon mi po Mayo. So sana po suportahan ta ini, as in mag-join ka mo kung sakaling ugwa ka ini sa mga
komunidad ninda, bako lang po sa school, pati po sa mga community, nagkakandak ng araw kain. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ang rekomendasyon kan komitiba ni City Councilor Jose Perez mapadapit sa paggaba o dai pagpagaba kan lumang instruktura sa property kan Pamilya Enrile sa Barangay San Francisco, Syudad Nignaga ang pagbabasehan kan magiging desisyon ni Alcalde Nelson Ligacion kung itutugot ang paggaba kan sinasabing dating karsel kan panahonin Kastila. Apwera kan isyo sa historical value, pinagdedeterminar man kung pusog pa ini matapos na haloy na mapabayaan. Kasugma po, sabi ninda sa sendang sa indaman pong side, panuwag po sa isyo. Sinabi po kang Pamilya Enrile sa as represented by the son of Attorney William, si Attorney Edwin Enrile, na gusto po nilang ipadagos ang sendang proyekto. Pero mapuon po yan, kabali po dyan ang pag-demolish kay itong duwang building. Ang rason po ninda, duwang naka-anchor sa duwang issue. Primero, mayo man po dahil ito ning sinasabing talagang cultural value sa ngunya ng panahon. Ito po dati itong karsel. Mayo man pong istorya sa pagiging karsel kay ito, except na tinugdok ito kang panahon ng mga Kastila para dumanikulong si mga kriminal. Sa pagbabalik kang Newsbreak, sarong teacher tinagakan sa iyang tugang sa Barangay Peña Francia, Syudad Nignaga, kan Subanggi. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. This event is brought to you by Naga College Foundation, the home of the champions. Enroll now for as low as 2,000 pesos. For more details, visit www.ncf.edu.ph. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid
At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Padagos sa mga bareta. Sa paagi nin privilege speech ni City Councilor Lito del Rosario, hinagad kay Niki 3rd District Congressman Gabi Bordado na mag-file nin House Bill na gibuhon bilang Lone Congressional District ang syudad ni Naga para subuot makainganyar nin dakul na investor. Sa pagiging Lone District, mailihir naman ang syudad nin sa diring representante sa Kongreso. We would like to request the Honorable Congressman Gabi Bordado to initiate the filing of a bill necessary to establish a lone district, congressional district for Naga City. As a fast-growing city, Naga City sees an increase in the number of investors with the privately driven investments that are projected to boost the city economy in this part of the country. The declaration of a lone congressional district will encourage more investors in the city that shall give place to the mandate of the Philippine Constitution, particularly with Section 20, Article 2, which states that, quote, the state recognizes the indispensable role of the private sector, encourages private enterprises, and provides incentives to needed investments, unquote. Sa iba pang bareta, sarong interagency task force ang hagad ni City Councilor Lito del Rosario na bilugon kan opisina ni Mayor Nelson Ligacion na iyo ang maadal asin mahamanin plano para antisiparan ang magabat na bulos kan trapiko sa panahon na matapos na ang sarong edipisyo sa kalabaan kan Diversion Road, Syudad ning Naga. Tubod man si Del Rosario na maabot ang panahon na magiging sibot ang nasabing parte kan Diversion Road, oras na mahamana ang mga establishmento komersyal na pinagtutugdok digdi. I am filing today a proposed resolution, Mr. Chair, earnestly requesting the City Mayor to constitute a task force to come up with a strategic management plan for the City of Naga. We see the increase in investors that are projected to boost the city economy, and in order to strengthen and ensure sustainability in the plans that need to be institutionalized, particularly the traffic management plan, there is a need to provide for mechanisms for its wider scope and coverage, the pooling of adequate resources, and the updating of the processes and procedures involved in the preparation and implementation of a sound traffic management program in order to ensure most productive and beneficial results geared towards attaining a more livable city of Naga. Sa police report, iriwal sa pamilya ang motibo sa pangtataga sa maestrong si Dennis Orea, residente kan Barangay Peña Francia, Syudad kan Naga, asin sospek natugang man sa nakaini na pinagbistong si Nimuel Orea sarong tricycle driver. Nangyari ang insidente kasubanggi kan magpuli na yaon sa impluwensya nin arak ang sospek na tulos nagkuaning sundang sa kusina asin tulos pinagtatagaan biktima na nakaluwas man tulos nin harong. Nadakop ang sospek kan makiaram na ang mga istambay asin mag-abot ang mga autoridad. Nagsapo nin tama nin taga sa braso ang biktima. Iriwal sa pamilya ang motibo, kanina po si suspect kung taano ta tinaga niyang tugang niya. Grabe ang kulugbuot niya ta, garo ko yan, nag-iiriwal sinda sa mga pagsasadiri. Si harong dang iniistaran, garo pigsadiri na dakan biktima. Tapos si pigkakayudan niya dang tricycle, kinuha pa daa. So mga harong kaya nagkatiripo na. So family ko yan, problem. So normal na iriwal sa mga pagsasadiri sa pamilya.
Sa iba pang bareta, grade 12 students kan Dalupaon National High School naging bisita kang Naga College Foundation. Ramon naman ang kumpletong detalles ken sa report ni junior correspondent Karen K. Iscaro. Dagdag kaaraman asin magayon na eksperyensya kan grade 12 students kan Dalupaon National High School ang pagbisita sa Naga College Foundation. Pinanginotan kan GNN TV48 Naga asin third year students kan NCF Bachelor of Arts in Communication ang nasabing tour. Sa saindang paglibot sa institusyon, binisita ninda ang College of Health and Sciences, College of Criminology asin mga pasilidad kabali na ang NCF Wings Mock Airplane Laboratory sagkod ang Tigers Training Pool. Katukod ka ini, nagkaigwaman in broadcasting lecture ang mga estudyante, kaiba ang GNN TV48 Naga News anchor na si Antoinette Eduardo kung saan itinukdo niya sa mga ini ang trabaho asin importansya kan sarong media practitioner. Ninhuli sa magayon na eksperyensya, nagkakapirang estudyante man ang nagpaabot kan sa indang kaugmahan. Normal lang po ata ang kakabahan ka kapag unang beses mo lang. And naramdaman ko at parang ma-appreciate mo talaga yung kapag nagsasalita ka at parang ang saya yung ma-inform mo yung tao sa mga nangyayari sa ating kapaligiran. At parang ngayon ko lang naranasan na ang ganda pala kapag matututo ka ng broadcasting at sa marami pang bagay. Expectation mi po, nalagpasan niya po siya. Pag hiling mi po ka dyan sa luwas, garo, sabi ko, ay, sa dito man lang pala ng NCF. Tapos, paglaw mi siya, halos po, napagal po kami kakalakaw sa mga building. Totoo po yan. Tapos, yun na po to. Tapos, kadakol po siya, duman po sa mga courses po. Kadakol po siya na yung mga, kadakol po siya mga equipments na pwede mo po magamit pag na-reach mo na po itong courses po nila. Dakulang pasasalamat man kan mga paratukdo kan Dalupaon National High School sa pag-welcome sa sainda kan GNN asin NCF. Buot mi pong magpasalamat sa NCF and GNN TV48 Naga sa dakulao na experience na itaon na nindo sa samuyang mga estudyante. Buot mi pong ipaabot ang samuyang seryoso asin udok sabot na pagpapasalamat sapagkat ang mga estudyante mi po nagkaigwa po ning marhay na experience and pananaw paduman po sa saindang gustong ko ano na kurso and digdi po sa broadcasting media. Naga College Foundation and of course igdi po sa broadcasting team sa GNN TV48 Naga. Salamat sa pagtuuning first-hand experience sa samuyang mga estudyante. Dakulaon po iyon na bagay kasi nahihiling ninda lang yan sa screen, sa TV lang. But this time, in a real actual situation, which is a big thing for them kasi most of them is not aware talaga what is broadcasting and even the other courses. Kaya dakulang bagay po ini and it will also help them to somehow think of what they really want to pursue in college. And probably the NCF also will truly help them. Kasi I'm sure 50% dyan siguro or 80% hindi na maklase. Tama ba guys? Okay, so once again, thank you po and I hope we do see you again next year. Obheto kan ginibong tour as in lecture na matabangan ang mga estudyante sa pagdesisyon nin kuko ano na kurso sa kolehiyo para sa saindang futuro. Karen K. Iscaro para sa GNN TV48 Naga Newsbreak. Thank you GNN TV48 Naga and Naga College Foundation. Roar! Sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, sa aldaw na Biyernes, pinaglalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Betty o may international name na si Mawar. Sa masunod na simana, makakamati manin pag-uran-uran ang Kabikulan darakan habagat. Susog ki weather specialist Mike Padua, mayong mangyayaring landfall sa arinman na parte ka nasyon si bagyong Betty. Ang pinaka-haraning approach digdi sa Kabikulan, dahil kita tatamaan, okay? Ang good news digdi, mayong parte ng Pilipinas ang mga kasapo ng landfall. Base sa latest nun na forecast compared kang previous 2 days. Kasi yung previous 2 days, hindi maagi sa may Batanes at malandfall sa may southern Taiwan. Sa latest nun yan, maarani lang siya more or less, so approximately 350 kilometers east kang Batanes sa maagahon ng Lunes, maagahon ng Martes.
Mayo 30. Okay. Ang pinakaharaning agility o pinakaharaning approach sa Naga City at Camarines Sur sa maabot pong Domingong Banggi. Bago po kami magpaaram, iniimbitaran po ang gabos kan Santa Rafaela Maria School Handbell Ringers sa isasagibong concert sa papaabuto na Sabado, Mayo 27, alas 5 ng hapon sa JMR Coliseum. Ang ticket nagkakantidad ₱100 pesos, as in mababakal ini sa Naga Metropolitan Cathedral, San Francisco Parish, as in sa Santa Rafaela Maria School sa siyudad ni Naga. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samayang official Facebook fanpage GNN TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.